Bismillahirrahmanirrahim. Atau Islam sino amal badaniyah. Jadi akhirnya sempurna iman sino. Nah, jadi akhirnya sempurna iman sino harus te Islam. Ampoq ne jari Islam sino ya harus te beriman juluq. Nah, ampoq nangeno dua kalimah syahadat, akhirnya sempurna iman Islam te. Ini tujuannya guna akhirnya sempurna iman kance Islam no. Karena iman sino ndeq ne bau sempurna tanpa Islam. Islam sino ndeq ne bau berdiri, ndeq ne bau jari tanpa iman. Nah, neke mun tuah pahamin dua kalimah syahadat, ampoq tamalang ya, berarti wah sempurna ite sino mauq nikmat iman kance Islam. Nah, sekediq leq masalah syahadat si kedua sino, syahadat umat atau kalimah Rasul sino, Muhammad Rasulullah, laguq teawalin sekediq juluq si asyhadu. Asyhadu wah tejelasang bahwa syahadat sino pedas. Berarti asyhadu syahidah masyhudah. Asyhadu mare basante naik saksi atau aku siq medasang. Nah, asyhadu berarti tembadaq diri te aku siq medasang. Syahidah siq pedas tepade pedasang. Jadi siq pedas sino tepade pedasang. Masyhudah tempat atau taoq ne pedas. Nah, ampoq tiang sebut sini asyhadu sini, karena ine siq kadunte nyopoqang. Ine siq kadunte ngesayang atau tauhidang. Nah, siq ne esayang, siq ne tauhidang ngadu asyhadu sino, panto ye lengan huruf. Nah, selalu mun de beketuq tipe hakikat no panto ye lengan huruf. Nah, asyhadu sino mengandung empat huruf, alif, shin, ha, dal. Alif, sha, ha, dal. No, alif sino al-haq ngene. Nah, mun de ketuqang laguq ndeh. Ndeq ne dalem aluq ne temecah-mecah doang. Laun mun de mele mahamin nie ne bapak-bapak tiang, lun pete mursyid si haq ne. Cuman temecah-mecah ya. Asyhadu sine hurufne empat, alif, sha, ha, dal. Alif sino al-haq, makna al-haq. Sha sino makna syuhudul haq. Ha sino hadiyan muhdiyan ilal haq, dal sino dayyan ilal haq. Ine petene kadune ngesayang. Ngadu asyhadu. Alif sino al-haq. Makna al-haq sino siq teesayang atau yang dibesarkan di sekalian alam semesta sino. Siq tesopoqang, kance siq tebeleqang leq alam semesta sini. Sya sino syuhudul haq. Apa makna syuhudul haq? Siq pertama. Nah, Muhammad siq pertama sino bermakna Muhammad siq kodim azali. Mun Muhammad kedua sino, ye siq kenane Muhammad siq bermakna Muhammad bin Abdullah. Siq biasa syiar-syiarang te sino. Muhammad bin Abdullah. Nah, Muhammad siq bermakna Muhammad kodim azali sini, ye sini Muhammad pertama siq ndeq nengenal aran mate. Nah, ini Muhammad pertama siq ndeq nenaoq atau ndeq nengenal siq aran mate untuk selama-lamanya. Mun Muhammad kedua, Muhammad bin Abdullah sino, ye aranne insanul kamil siq ngenal aran mate. Araq ye Muhammad siq ndeq nengenal aran mate, araq ye Muhammad siq mare ite, daitne masih kematian sino. Nah, mun Muhammad siq pertama sino, Muhammad siq ndeq nengenal mate sino, ye kenane maksudne Muhammad diriq pertama, siq awalne napas, akhirne sino salbiyah, zohirne sino ma'ani, batinne sino maknawiyah. Muhammad pertama. Mun Muhammad siq kedue sino Muhammad bin Abdullah. Di sino insanul kamil siq ngenal aran mate. Ye ampun diriq Muhammad siq kedue sino, ye sino siq bersifat manusie biase. Manusie biase siq kene ye siq mare ite. Kenene ape? Sunnatu insaniyah. Berlaku leq ite ndah sunnatu insaniyah. Mbe ye sino? Kullu nafsin zaiqatul maut. Ngenal ye aran mate. Laguq jasad Nabi ente sino, ye kodim idopi. Nah, jasad Nabi ente ndeq mare ite. Jasad Nabi ente sino, ye kodim idopi. Jari ndeq negin hancur, ndeq negin sede siq bumi no. Jasad Nabi ente tetep utuh sampai yaumil kiamah. Ndeq negin tekaken siq tanaq mare basante. Ye ampoq ape ngene Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha azza wa jalla harrama 'alal ardi ayyakula ajsadal anbiya." Bahwa sesungguhnya Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala wah mengharamkan, telah mengharamkan, wah haramangde siq Deside Allah, bumi sino ngaken atau menghancurkan jasad para nabi-nabi. Jadi, selapuq jasad nabi sino ndeq naraq siq tekaken siq tanah. Jasadte siq kakenne. Karena jasadte sine ndeq nemare jasad nabi. Jasad nabi ente sino ye kodim idopi aran. Meskipun wah jasadte laguq wah kodim idopi, wah terpelihara wah. Nah, ye ampoq oleh karena sino Muhammad. Nah, mun te nyebut Muhammad, Muhammad sino ye siq awal-awal lengan selapuq. Ye siq pertame-tame lengan selapuq. Nah, ye ampoq perlu teperhatiang anasir-anasir, tetaoq anasir-anasir no. Ndaq cuman tenaoq anasir Adam doang. Anasir sino, araq ye anasir Allah, araq ye anasir Muhammad, araq ye anasir hamba, araq ye anasir Adam, araq ye anasir batin, araq ye anasir bapaq, araq ye anasir ibu. Ini siq perlu tetaoq jari dasarne. Mun te mele beketuq, harus tetaoq pire mbe ye anasir Allah no, mbe ye anasir Muhammad no, mbe ye anasir hamba sino, mbe ye anasir Adam no, mbe ye ndah anasir batin, mbe anasir bapaq, mbe anasir ibu. Mbe anasir Allah? Anasir Allah sino empat. Mbe ye? Zat, sifat, asma, af'al. Mun te nyebut zat, pasti uleqne tipaq asma, tipaq Allah, Tuhan. Ini anasir Allah empat, zat, sifat, asma, af'al. Mun anasir Muhammad, mbe ye? Awal, akhir, zohir, batin. Ini anasir Allah kance anasir Muhammad. Mun anasir hamba, pire lueqne? Empat masih. Ye anasir hamba, rahasia, nyawa, ate, tubuh. Mun anasir Adam, empat masih. Api, angin, aiq, tanah. Anasir batin empat. Mbe ye? Nyawa, akal, iman, nafsu. Anasir bapaq, ye anasir bapaq. Kita taoq asal kejadian te, ye kan asal kejadian te araq anasir. Asal kejadian te kan lengan siq telu. Lengan ibu te, lengan bapaq te, lengan Allah. Jadi lengan anasir bapaq no mbe ye? Nah, anasir bapaq. Urat, tulang, otak, sumsum. Urat, otak, tulang, sumsum. Urat, tulang, otak, sumsum. Ini aranne anasir bapaq. Mun anasir ibu mbe ye? Anasir ibu no kulit, rambut, darah, daging. Darah empat. Ampun, darah daging, maaf deh. Mun ibu no, maaf, meskipun ye ngelahirang leq luar nikah, tetep nyambung ye bareng ibune. Cuman ndeqne nyambung nasabne kance bapaqne, make mudah-mudahan te pade jauhang diriq te. Ha, lengan ape wal selapuqne sine satu makna. Ye siq biase sebut dengan sebutan hakikat Muhammadiyah. Mun dengan siq hakikat, ine kenene. Ye kenenang hakikat Muhammadiyah. Ine leq awal-awal penciptaan. Laguq kemudian Te, ye pun araq dengan tetalet, beruqne enggaq setaun, wah, ilang awakne, wah, be lebur. Araq dengan sampai 10 taun, sampai 20 taun, utuh jasad. Karena ie siq memahami saran ilmu napas, saran. Sekediq tegambarang ilmu napas leq dalem diriq no, siq perlu tetaoq, siq pertame tetaoq mbe asalne napas, mbe asalne ampas, mbe asalne tanapas, mbe asalne nupus no. Terus tepe te mbe taoqne. Nah, wah asal, terus mbe tempatne, mbe taoq napas leq diriqne. Mbe taoq ampas leq diriq. Mbe taoq tanapas leq diriqte, mbe taoq nupus leq diriq. Suahan sino tepete kehendakne terus. Mun tepete kehendakne, tepete kalimahne. Terakhir temete kalimah no. Tepete julu asalne, terus tepete tempatne. Mungkin lun kurang side mahamin ya. Cukup julu tepete mbe taoqne napas, ampas, tanapas, nupus leq diriqte. Ya, siq girang laju tuaq kan yang side zikir napas harus taoq julu tempatne. Nah, inget, napas sino taoqne leq todok. Napas tempatnya di mulut. Leq todokte. Ampas sino taoqne leq idungte. Tanapas taoqne leq tengah-tengah antare telinge kanan kance telinge kirinte. Yang pemune zikir ya, Allahu diem semata-mata. Nah, mun nupus mbe taoqne? Mun nupus leq kolbi, leq atinte taoq. Kan wah keruan tempatne deh. Araq leq todok, araq leq idung, araq leq tengah-tengah antare telinge kanan kance kirinte, terus munaq tanapas nupus sino leq kolbi taoq. Leq atin. Ini wah zikir lain jane wah. Nah, yang pun zikir napas lime tingkat ne ulama. Zikir napas siq sugul sino Allah, Allah. Zikir tame hu, hu. Zikir sugul tame Allahu. Nah, zikir sugul tame Allahu. Zikir tame sugul hu Allah. Mun zikir rahasia napas sino ba. Jawab perariq ni deh. A, A, I, U. Hakikat mun zikir, hakikat zikir napas sino je. Nya pun lime tingkat tu ini kata ulama. Nah, nengke siq leq todok, siq tame lengan todok, napas siq tame lengan idung, terus siq sampe tipaq ubun-ubunte, napas siq leq todokte, terus napas siq turun taek lengan pusat sampe halkum, ujung jantungte, kance napas siq taek turun lengan pusatte, kance napas siq sampe leq pusat, napas siq sampe leq jantung, peparan sino. Tahapan zikir. Mudahan dah bunga apalin deh. Apal jemaq pite ya, kaifiatne. Siq pertame sino napas siq tame lengan todok sino, lengan mulutte dinamakan Abu Bakar. Nah, dinamakan Abu Bakar. Napas siq tame lengan idungte sino dinamakan Umar. Napas siq sampe tipaq ubun-ubunte, te ujung otak te ubun-ubunte, dinamakan Jibril. Jibril, napas siq leq todokte, sino dinamakan Nabi. Napas siq turun taek. Nah, siq turun taek lengan pusat sampe halkumte, sampe ujung jantungte sino dinamakan Usman. Pekerjaan atau pegawean napas siq taek turun sino dinamakan Ali. Napas siq sampe leq pusat sino dinamakan, napas siq sampe leq mate sino dinamakan Mikail. Napas siq sampe leq pusat dinamakan Israfil. Napas siq sampe leq jantong sino dinamakan Izrail. Ini kehendak naran. Ya ampoqne nyawe atau napas sino. Siq aran napas, napas sino nyawe tubuh no. Nyawe tubuh ta. Karena ie siq sebenar-benar tubuh ta, siq ndeqne kenal siq aran cacat cele, siq ndeqne gen binase selame-lame. Nah, napas sino nyawe tubuh. Mun ampas sino, ie jari sebenar-benar leq dalem diri te siq jari siq sebenar-benar qalbi nuri, ate nuruni. Aran ate nuruni sino, ie sino siq kembali nilaine kepada Allah. Nilaine kembali ya kepada Allah. Bahkan siq aran tanapas sino, ie sebenar diri siq ngolo leq dalem puat no. Siq ngolo leq dalem puat, siq nerimaq Ahmad. Ie nerimaq Ahmad sino. Siq aran tanapas. Mun nupus sino, siq aran nupus sino, ie sebenar-benar rahasie. Ie sino af'al kepada zat Allah Ta'ala. Af'al kepada zat Allah Ta'ala laguq masih depete ye ni. Ha, kena araq tene Muhammad Ahmad, mulah tame tene luar biase wah itu. Muhammad sine zohirne, Ahmad sine batin. Yang pun nyebut Ahmad Muhammad. Ape aran Ahmad? Ape Muhammad? Banyak leq kitab-kitab sebelumne, Injil araq Ahmad. Ndeqne sebut Muhammad. Yang pun sebut dengan siq gurunte dengan lain, Ahmad sino leq dalem sembahyang, Muhammad no luar sembahyang. Dah hakikat siq aran Muhammad. Nah, laguq mun de mele mete-pete deh, si mbe aran Ahmad, si mbe aran Muhammad. Nah, ini mun te pade perhatian deh, mun te pete peketuang sekedi, laguq ie agak sulit sini. Yang pun ketika te pade kembali, kembaline nyawe sino seketika sakratul maut te, siq uleq no telu uleq. Ketika te pade gen mate telu uleq. Karena dengan hakikat tene kan Rasul, hakikat perkataan Rasul sino hakikat nyawa. Sedangkan makna hakikat perkataan dengan makna Allah sino zat, sifat, asma, af'al, berarti hakikat rohaninte. Yang pun ketika te ngalamin sakratul maut, nah, ketika te ngalamin sakratul maut, maka telu gen tulak. Telu gen kembali. Ape sino gen tulak, gen kembali sino? Ie sino aranne jasmani, rohani, kance nyawe. Yang pun nemune nyedi nyawe leq antare jasad, jasmani kance rohani sino, yang pun sebut aranne dengan sino dengan mate. Aran dengan mate. Nah, nengke mun te sakratul maut ne telu gen uleq. Jasmaninte, rohaninte, kance nyawe. Jasmani kembali nembe. Rohani kembali nembe. Terus nyawe mbe kembali. Mbe tipa lillah wa inna rajiun, berarti nyedi rohne lengan jasad. Nah, yang pun leq saat sakratul maut, ne tiba tang nyawe. Nyawe sino leq saat sakratul maut sino ibarat. Ibarat mere cahaya. Nah, gine tulak tipaq empune soalne. Nyawe sino ibarat mere cahaya, misalnya cahaya dile ni. Nah, bedue bercahaya dile sini. Be asal cahaya sini, lampu sino. Bare pedaq te dile sino. Ilang cahaya no. Dadang uleq cahaya no. Lampu uleq, tipaq dile no malik. Dile no si bercahaya sini. Ie si datengang cahaya, mun te pedaq dile sini, uleq ie tipaq dile no malik. Yang menolah kekat nyawe, karena dia ditajallikan daripada jauhar basita, maka nyawe sino kembali kepada yang hak, kepada yang empunya. Yang pun roh sino, inna lillah wa inna rajiun, ite sino dengan Allah, kembali kepada Allah. Segala roh dengan beriman sino teuleqang tipaq ruh asalne, ruh idopi, ruh idopi sino kembali kepada ruh Rabbani, kekal ie leq sisi Tuhan. Ampun nang inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Munda aji ya, inna lillahi, Tuhan dari tedateng, ilaihi raji'un, kembali lagi kepada Tuhan. Aku selalu nang ite sini dateng mbe lengan tedateng, uleq mbe lengan teuleq. Harus tetaoq mbe lengan tedateng, mbe lengan teuleq. Akeq tetaoq gin te pade ngumbe nengke. Tetaoq diriq te pade ngumbe. Ampun nang kembali naq ruh ino. Ruh sekalian dengan mukmin sino kembali kepada ruh idopi. Ruh idopi sino kembali kepada ruh Rabbani, maka kekal ie leq sisi Tuhan. Nah, ini angka mun disebut siq aran Muhammad Rasulullah sini, ie agak rumit penjelasanne karena dalem perariqne. Nah, peraran zikir napas sini siq berataloq sini. Nah, zikir napas taoq te jelas-jelas mula. Untuk bau zikir napas, insya Allah. Karena Nur Muhammad sino ie sing himpun empat alam no. Nah, ie sing himpun empat alam, alam nasut, alam jabarut, alam malakut, kanca alam lahut no. Ie sing himpunin Nur Muhammad. Karena nur sino lengan selapuq. Nah, nggih, yang oleh karena sino, laguq pada hakikatne Muhammad Rasulullah sino, ie dinamakan kalimah Islam. Islam sino menanggung suruh dan larangan. Berarti siq nanggung ie Islam. Islam sino amal badaniah, berarti siq nanggung saksi sino tubuh te atau awak. Nah, no laguq ini wah sekediq dia masalah penjelasan nggih. Areh mun araq beketuan telanjut, ndaq ne jauh-jauh nggih. Ndaq ne belo-belo, mun sampai te ruane juluq muzakarah tentang Muhammad Rasulullah, laguq silaq mun araq pertanyaan. Ie aran perhatian leq syarat takbir deh. Araq ie ihram, mi'raj, tabdil, takallum, tubadil, tabdil, tawakal, menyerahkan diri. Nah, berarti tetaoq terserah. Nah, deh. Nah, ketika tengenang inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Kawas sebutang ngenang sesungguhnya sembahyangku, ha, inna sholati wa nusuki, segala sesuatu, wa mahyaya wa mamati, idup kanca mate. Lillahi ta'ala. Kuserah ie tipaq Allah Ta'ala. Laguq tetu ke serah te ie. Kele die tetu ke serah te sino. Mun teserah ie berarti wah teme ite lengan alam mulki tipaq alam malakut talah. Alam mulki ie sine wah sine. Bau segala sesuatu mun wah teme leq alam malakut tenang. Yang pun araq aran alam malakut. Kan alam nasut, alam jabarut, alam malakut, alam lahut. Mana lahut wah tertinggi deh. Alam lahut sine wah teme leq alam gaib. Nah, berarti tene penyerahan no pantul leq diri. Angka mun dengan hakikat sino, ndeq ne bani ngenang lillah, siq ndeq neman bau panaq. Harus tepanaq dulu deh. Masa kenang panaq sino, panaq billah. Deh, panaq billah sino, berarti wah aku te segala perbuatan sino pada hakikatne perbuatan Allah, segala asma sino pada hakikatne asma Allah, segala sifat sino pada hakikatne sifat Allah. Siq araq leq hamba sino aranne makna wujudne. Ite sing wujudang sifat Allah. Berarti mada basa no ilangang aku no. Aku siq ruku, aku siq sujud, nah ini. Berat nih. Berat ite teme leq panaq nih, intine julu ilangang keakuan. Karena lueq mun secara syariatne, Allahu Akbar laguq bangket no tempuh. Allahu Akbar susah no tempuh. Allahu Akbar seneng sengoneq tempuh. Berarti mun bahasa dan hakikat, ya kena dengan sembahyang syirik kan deh. Berhala kan. Maka selain Allah no berhala doang selapuq. Karena Muhammad sino ya siq bedue tubuh, ate, nyawa, rahasia. Nah, tubuh Muhammad sino ya siq bernama alam insan. Ya sino syariat. Ate Muhammad sino ya siq bernama alam ajsad. Ya sino tarekat. Nyawa Muhammad sino ya siq bernama alam apa? Alam misal. Ya sino hakikat. Sedangkan rahasia atau sir Muhammad sino siq bernama alam ruh. Ya sino makrifat. Berarti lengan tene wah sebenarnya bantuan deh. Sebenarnya siq sebenar-benar hamba sino Muhammad. Ingat, Muhammad ndeq ne ite. Karena ite sino wah leq ilmune wah ndeq naraq. Ya, karena selapuqne wah fana, dah kembali ya kepada zat. Sifatne, asmane, kance af'al Allah. Ya kena nangkap fana billah. Nuh. Nah, nangka sebutne syariat, tarekat, hakikat, makrifat. Coba panto ya dengan jumlah dirite. Nah, pira lueq dirite? Pira jumlah dirite? Wa ammal insanu la ya'lamu bihaqqil jumalu fa jami'ul amalu la yasihhu. Sai-sai ndeqne taoq lueq diriqne, maka sekalian amalan ndeqne sah. Taoq lueq diriq. Bea diri sendiri, diri terdiri, diri terperi, diri terjalan. Diri sendiri sino awak. Diri terdiri sino atinte. Diri terperi sino nyawante. Diri terjalan sino rahasiante. Dan ilmune syariat, tarekat, hakikat, makrifat. Terus pertanyaannya baru syariat kolam. Pantu todoh tu ucapan. Pena siq menulis. Ini wujud teh. Awak teh. Mun sebut deleq tarekah mone. Apa nak tarekat no? Diri. Nah, baru sebut. Diri terdiri. Dia kena ate. Ate sino ate simbe. Dia kena hati nuruni. Si beroleh cahaya. Baru si ati nuruni sini, si bau sampai tipaq iman. Ingat tingkatan, apa bau sampai tipaq iman, no harus dulu dengan pikiran, dengan kolbi, dengan akal, baru ampoq tebus sampai tipaq iman. Maksudnya, hati nuruni sino ainul basyirah. Karena ainul basyirah sino, ya kenyataan iman. Iman si sampai leq kenyataan. Mun masih yang nyebut dia, dia nyebut su'aul basyirah, berarti cahaya akal yang menunjukkan pada keimanan. Mun ainul basyirah, cahaya iman yang menunjukkan pada kenyataan. Itu maksudnya diri, leq diri. Makanya sebutin nyawa. Si pertama napas. Napas sino, para napas, nyawa tubuh. Ya, kena nyawa tubuh. Yang pun si sebenar-benar tubuh te sino ini ya. Nyawa tubuh nyawa no. Si idup, si muq cahaya, si kenana leq dalem puat no. Nah, ini pantuan. Nangke mun hakikat sebut. Mun hakikat sino sebut dari apa, Bro? Syigolat. Syigolat sino jadi penghalusnya. Oke. Syigol. Dia jadi penyebut. Nah, jadi cahya dengan nur. Nah, munah nyebut ta maliq makrifat, wah, berari nggih. Dia wah sebutna af'al kepada zat Allah. Wallahu a'lam. Rampung. Ya, wah. Agak sulit berpikir deh. Dah, insyaallah sembahyang. Bahas deh. Sini wah bueq di dua kalimat syahadat. Mun ndeq naraq pertanyaan sampai te deh. Nah, sini dah. Insyaallah sehat, masih ternapas insya Allah, lalu tersambung deh. Bang, mun ndeq naraq pertanyaan, sampai te muzakarah kali malam ini. Naraq deh. Tertutup. Kelasnya seperti biasa, sindeqman tepade akhirin, silaq julu tepade hadiahang pahala bacaan Al-Fatihah tipaq selapuq gurunte saq wah ngajar ite, mudah-mudahan jadi inget tepade tipaq gurunte. Al-Fatihah. Ya, siq keduene tipaq lokaq-lokaq te, tipaq tokoh-tokoh agama, tokoh-tokoh masyarakat saq wah ninggal dunia. Silaq bareng-bareng tepade hadiahang pahala bacaan Al-Fatihah. Mudah-mudahan dengan berkat kiriman pahala bacaan Al-Fatihah tesampeang pahala Deside Allah. Mudah-mudahan sine jari maghfirah sekaligus penambah nikmat di alam kubur. Al-Fatihah. ولصاحب الحاجة لهم. الفاتحة. Ya, siq terakhirne tipaq diriq te masing-masing, tipaq ibu bapaq te, semeton jarin te, kaum muslimin muslimat, الأحياء منهم والأموات. الفاتحة. Ya, kurang lebihne tiang mohon maaf, tiang akhiri dengan ucapan سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. هدانا الله وإياكم إلى سبيل المنان، والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.